Mila. Apa? A nan dihebohan amak Mila tu, Mila? Tak tahu lah, Bang. Heboh pasal tu lah, ni. Atau nyo ndak katuju jo abang tingga siko ndak? Jan masuak ka ati, Bang. Mak mulai tu nyo, Bang. Tu ai heboh tadi. Eh, tasingguang lo abang raso, Mila. Tingga di siko raso, bodeh tu nan muncuang amak Mila. Namo urang gaek, Bang. Itu taruih tu ari lo. Jan masuak ka ati. Talitak badan ko tabayang, oi, mandeh kanduang. Ka mano kaki ko malangkah tak sampai juo. Tangan nan manjal kandanyo hati. Deh, alah pancarian dek awak ko. Lah tigo ari lo den tingga di mamak ah. Kama ingin cik pancari karajo, indak ado lo tarimo doh ha. Mamak den lah lamo lo pai ah, lah tadahulu lo. Lamo lo den tingga siko lah tigo ari ah. Tu saga lo den urang lai. Deh, lamo lo batambah ari den tingga siko, ndak lo lamak lo lai ah, lah buruak lo mancaliak bini mamak den ah. Deh, karajo indak jo dapek doh ha. Deh. Ma lah alun pulang lai, lambek bana. Aden ka aden tiok ari nyuruah nan bungo. Panek den mah. Eh, sia gadang nah ko siko ko. Kek bantuak atoa bantuak eh. Eh, Bang Apuak kiro mah ha. Dek bilo Bang siko ko? Deh, sajak tadi den duduak siko lah, ndak nampak den Ila doh. Ndak nampak doh, kek tonggak gadang bana. Hah? Kiro Abang siko, bana? Iyo. Deh. Mungkin abang kecil taka tonggak, gai. Iyo, kek tonggak gadang bana nampak doh. Lah bana pacaliakan Ila tu mah. Sagagah ko Bang ah, taka tonggak bapaciak-cialiakan. Iyo, tonggak siko nampak gadang, samo warna jo baju. Hah, oh iyo lo, ndak salah mah tu Mila ko. Manga duduak siko ko, mangangkang siko, ndak karajo bagai doh. Kan itulah Nila. Ado info karajo dari kawan tu ndak? Ndak ado kini doh, Bang. Mangko mangalayak rumah ciek lai tio nye. Carilah ka kalua lah, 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 lah tampek awak karajo kini. Indak mangalayak rumah nye, badan baparam, baparam, taruih badan gadang, cek karajo ndak amuah, mangangkang ka mangangkang. Iyolah Nila, kok baitu kecek Nila nyo, bialah mancari lo kalua. Iyolah Bang, baitu, karajo awak banyak lo Bang, anak Bang surang yo uruih doh, masuak ka dalam ko heboh lah mak awak tu beko. Iyolah. Den abihan gaya kopi dulu ah. Ya. Ah. Ndak kau tarompa kan ka balai tadi tu? Eh, jatuah tarompa. Jatuah bak aku anok yo, Ang. Iyo, Mak, bondan. Mak, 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 tu kama cari tarompang tu lah itu? Tadi wak panggil mak, mak, apa? Ada yang mamasak, lah ya. Eh, lah pulang tu mudo di pasa. Ha, balia tu mudo tu. Ado untuak tu, tu mudo. Tarompa ka balai ni, tapi tarompa jalan basabuik. Malu. Eh, di a lah tu mudo tu buruak na pancalian ko ah. Lah sanang ati wak tingga siko ko antah ah. Batanyo wak nyo niang e nyo. Deh, lamo na mak den pulang ko. Buek lah litak lah. Bosan main HP-HP main taruih se. Lah! Nila! Dia alah pakak ka banak ko. Nila! Pulang mak kiro eh? Pulang-pulang cik kau jelek den lo. Paniang cik tarompa adiak kau di balakek tadi. Mangai kau lalu angkang-angkang kau. Den panek tadi, Mak. Den pulang dari pasa lo tadi. Sobok amak di pasa tadi lo. Tu nak ka bawa den pulang dari pasa sobok kau di balakek. Amak jo na den jojek pai tadi. Eh. Tu baju galak kau cuci lakang tu. Alun lai. Baju adiak kau sekolah bisuak. Beko lah cuci, kan sasak na. Nyo bisuak sekolah, nak kini sekolah lo mah. Lampek abih lo, paneh angek tagang, nampak kau di lua tu. Ado paneh tu nyo. Banyak kecik kau nampak di lua tu, kau pun cuci lakang tu. Berang lah, Mak. Kau mana ka nampak kau mangas kau tu? Manga nyo duduak siko mah? Oh, siku makan, aku makan lo sapinggan di lakang bubuah tinggi tu. Ndak buliah takah tu doh, Mak. Kan tu kanakan amak nyo mah. Ko bela lah taruihnyo lah, ko bawa lah kin tu ah. Ibo ah caliak eh, Mak. Manga kek tu nan ngecek eh, Mak. Oh, ko ubah mangalabu, pakai saja deh ko. Hari kau, ko subuah kanakan abak tu pai. Kanakan amak lah nyo mah, manga ngecek kek tu namo eh. Berang pulang di pasa. Tah ado encik di berangnyo tah. Kau panik di pulang di pasa. Kan lai den tolong pulang pasa masak lah nyo ndak. Antahlah den tolong nyo mah. Ibo ah caliak jo, Mak, inyo nganggur kini do karajo do. Ndak buliah takah tu ado, Mak. Deh, bodeh tu bana muncuang mintuo tu mudo. Mantang mamak den ndak ado, bodeh tu nan muncuang. Tah, ndak buliah den tingga siko ko, ntah, bodeh tu nan muncuang eh. Duduak eh ko siko main HP baru lai. Ko salasai pinggan mangongguak lakang lu tu ah. Yo, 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 yo. Rumah mangalabuik. Main HP ka main HP, main HP ka main HP. Mila, anu nan heboh-heboh nan Mak Mila tu, Mila? Awak lo, Bang. Heboh pasal tu lah ni. Atau nyo ndak katuju jo abang tingga siko dak? Kati, Bang. Mak ni tu, Bang. Ai heboh dah. Tasingguang lo abang aso, Mila. Tingga di siko aso eh, bodeh tu nan muncuang Mak Mila. Yolah, Mila. Abang ka pai lai, abang ka barangkek dari rumah ko lai. Tapi abang pamik ka Mak Mila lu deh. Yo deh, muncuang Mak Mila bodeh tu bana. Tu mudo. Deh, iyo ka pai dari rumah ko nyo lai. Pado mete-mete jo mintuo tu mudo, aso basalah lo den tingga di siko. Tu mudo, den pai lo. Tu mudo, den pai lo. Deh. Pailah dari tadi, suka pailah. Tapi nanti bos ko nak deh. Tahu lah, ya, kayak sambal dia banyak sama macam pemain, mau nggok ke seluruh lah. Kecil ya, sampai rumah dia mula. Nanti kau mandi siko, kau besok kampek. Oh, ya, kayak balanjo ka balai, pitih tu talayang kayak tu. Ya lah, pailah kini. Muak ni caliak deh. Anak surang lah, nak manolong deh. Antah lai urang, antah indak tu. Ti mudo. Ayo dah lai, mangayo babaliak ka main lai, tapi lah pulang-pulang lah kini ya. Tumpang buang aia ka WC santa Ti Mudo deh. Manga cik ang, buang aia. Cak untuak umum WC den tu. Pai lagi nak. Yo, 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 Ti Mudo. Pes, nak. Eh. Lah, lamo orang pandang. Nai, nai, ndak. Deh, lai ga pa biaso ya. Ah, atu. Wah, bari ko mah. Tangguang-tangguang nak kanai bangih, cak ado lari lah ko. Ah, ni ado nampak Ti Mudo den tu, eh. Kama den ka lalu. Ah, pintu lakang ado. Lari lah bari ko, cak. Ah, aman mah. Pado paniang kapalo den buek katupek ko. Tanpa banyak orang, darah den caliak urang ko tadi ko mah. Yuang! Lamo anak, maaf aja aku lamo bana di WC. Alun babaliak lai. Yuang! Oh, Yuang, baa tarang ko dang ko ya, mai lah ang. Baa modang tu mangajuik-ngajuik an den ko ang tibo ko. Deh, mang tadi. Caliak lah, urang lakang tu, ado urang tu lakang lai. Masuak kapalo bawah WC nah. Mak, ndak ado urang di WC doh. Kama urang tadi? Entah. Lai surang caliak ka WC tu? Lai, tapi pintu lakang tabukak, Mak. Tabukak baa, tadi lah den kunci mah. Jan caliak bana. Iyo nah. Jadi sudah. Ayo, ang, caliak lakang buka lo pintu dah tadi tu, tutuik kunci ari mah, kakak, kakak tadi mah. Iyo lah. Capek lah, Mak. Ndak ado urang di WC tadi tu. Pintu tabukak lah. Kama nampak dek ang? Hah? Kama nampak dek ang? Ma yang tahu, Yuang habis main tadi mah. Entah. Cik tu ya. Masak lah, kuang lah luar lah. Kuang lah. Ma kakak ang tadi? Hah? Ola! Dila! Kau masak lah nasi tu lah, Kang, ya. Batanak ai laki lah kau, ha. Ah, Mak, muncul ayak, muncul Mak tadi lah. Muncul ayak, muncul ayak tadi taruih. Apo namonyo nan muncul ayak taruih, namo mato ni sakik dek sabalah, ha. Mimbau dek tadi taruih depan dek. Nak ka makan eh kau. Buang batanak nasi tu kayak gini ya. Yo, yo, muncul ayak nama anak yang lelok lah, ngicek karen dek ai, muncul ayak, muncul ayak, malabak lah ka malawan taruih mereka dek ka Mak namo eh, muncul ayak, muncul tu. Capek lah kiro dipijak muncul tu. Iyo. Sabi ya. Ma lah bareh taknyo di amak tu. Siko tak lah ado bareh lah. Mak, ma bareh tadi tak, Mak? Ndak ado nampak bareh siko, Mak. Ah, ka ditanak namonyo ko, Mak. Kawang ko ka ditanak namonyo ko, Mak. Dek ko, ndak ado isi bareh tu, abih namonyo bareh. Sia ka makan maluik bareh namonyo. Ayo deh kau main boh namonyo, sabanyak tu bareh di sinan tu den latakan tadi sudah manumbuak di patang kalamari mah. An kau boh namonyo lai. Lo, kau caliak ancak mato kau roh. Lain caliak lah, Mak, barangkali lain caliak-caliak lah, Mak, kak. Ado bareh nampak lah, Mak. Ai isi lah, Mak, teh tekong kayo isi lah, Mak, nye. Ah, ka cubo tanak mano tu lah, Mak, teh. Deh, di ma tu, Mak? Sia ka mambek bareh tu rumah tu, eh. Apo cik kau nak ado bareh nampak dek kau dah? Caliak lah dulu, Mak, ma bareh kau uang tingga lai. Sabanyak ko bareh ni patang ka ma, pai kau agiah ang kurang. Sia yang agiah bareh Mak kurang? Tak tahu dah, boleh kau, kau tu ka ma ka dicari bareh tu mahal sangaik di balai kau, cik kau murah bareh tu di balai kau, eh. Wah, kadang-kadang bali namonyo lai, ni banuka balakek atau biko lah tibo lo kamanakan ayah kau tu pai makan, kau bali, kau bali, kalau ndak kau makan kasiak di lua gini mah. Kasiak ado makan namonyo. Kecek cacian makan kasiak ado sasuai. Tantu den lah, tantu den lai. Pitih mah banyak mah, memang sungguh nampak dek den. Deh, salamaik iduik den dalam sabulan ko. Mampu iyo lah ti mudo tu nak makan sakuluarga.